Kintu tumeka bobe ndo tumeka sokurwana chisegi ndo tumeka soko salio morembe tigatobe chi ambassador chingi ya chocolate morembe lakini tokore ibintu buna bitakire na ande kubwa mono ntobwa asoko kwane ibintu buna gitakire na ande ndo tumeka bobe na banke ndo tabwa ate muntu takungaina nganchu nko 200 elindo chigo salio mokutano go sochiko kora gento gete elinde egekero ko umile 200 eli na boranya bateko kokonye ko no na basa banke mbabwati nyoansha eyo no batekali kokora mbaye bwati bono kwanyoro musa umile chile nyagitari no nokurwari gugwasinya so toteme tokore egasi yaito no moki na kende gyonse kilio ranyore na bagokorete digiri chaka no bo biashara bokeigo na bogo seni gukurwaso bo biashara obo erinde gukonya kurigerie gasi do something kogenderete kurigie emeremo na ande tu obo agokora no mchengo tigo muntu agosekerera lakini at least kwanyorire besa yawo akorire kwachireire nyumba so na ne serikali yaito inche nariko sababa rai bali mwachorirwe birogo tema go consider basaye onye nechi school cheito chitali go somia abana buya tigachi school cheito chikorerusa mu reforms chisomia abana practical so that yekerogo sogo tomo mwana goche okomo akurwe school wawe meremo direct